Diyos marahayna al daw po sa Indogabos, as in welcome po sa selebrasyon kan Misa nin Banwaan. Sa Santa Misa pong ini, idolot niya to ang sa itong mga personal na pamibi as in kahagadan, as in ang mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot ni Nene Del Rosario, Fornoles family, Tita Labanta and family, Cel Delgado and family, Robredo family, Matias and Enguero family, pasasalamat sa kaldawan ni Juliet Navarro, dolot ni Janet Villafuerte, pasasalamat sa mga nareceiving gracia, dolot kan Grijalva family, sa kaumawa ni na Santo Niño, San Jose, San Judas, Asini Maria, dolot kan Llantero and Decena family. Para sa Diyos no natabang sa mga pagsasadiri, dolot ni Nene Del Rosario, sa karahayan ni Lawas ni Arnaldo Bunyag, dolot ni Binang. Sa pagiging harayo sa katibaadan, as in sa karahayan ni Lawas, ni Rosalia Asense, Janet and Juliet, dolot kan Villafuerte family. Sa karahayan ni Lawas, ni Nina Felipe, as in Melba Grijalvo, dolot ni Maricor Grijalvo. Para sa marahay na paggiya, as in salud, as in sa pagiging harayo sa katibaadan, Nina Maria Faye Donna Rodriguez, Viel Maria Rodriguez, asin sa marahay na pagbiyahe ni Jerome Rodriguez, dolot ni Binang Bunyag. Sa pagpasa sa bar exam ni Ruel Alcantara, dolot ni Ednaline Alcantara. Para sa marahay na paggiya, asin salud, asin sa pagiging harayo sa katibaadan ni Arnaldo II, Cindy, Carmen, Arnold Kirby Bunyag, dolot ni Binang Bunyag. Para sa karahayan ni Lawas, bendisyon na pangkabuhayan ni na Mary Jane, Roderick, Joseph, Bibi, Maria Francia, Virgie, Hector, Alexis, Judy, Luis, Marie, and asin Christian, dolot kan Llantero and Decena family. Para sa karahayan ni Lawas ni Renato Reagan, dolot ni Tita Labanta. Sa karahayan ni Lawas ni Leti Robredo, asin sa mga empleyado kan Provincial Assessor's Office, dolot kan Robredo family. Para sa karahayan kan mga mayhelang na miyembro kan CRC LLFCC, especialmente ni Salve Cabral, asin Tebe Hamunde. Para sa kalag ni Jose III, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Nene Del Rosario. Para sa kalag ni Arvin Arnold, dolot ni Binang Bunyag. Para sa mga kalag ni Nasarturnina, Gregorio, Aaron, Pablita, Jose, Antonio, Epifania, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dolot ni Canyantero and Decena family. Para sa kalag ni Hervasha, dolot ni Tita Labanta. Sa kalag ni Naruben, asin Magdalena, dolot ni Mercy Capistrano. Para sa kalag ni Rosalina Sotera Francisca, dolot ni Augusto Bunnao. Para sa kalag ni Gloria, asin sa gabos na kalag, dolot ni Pao San Lorenzo. Para sa mga kalag sa purgatorio, dolot kan Grijalva family. And para sa gabos na kalag, kan mga miyembro kan CRC and LLFCC. Ngunyan, iyo ang ikatulong Domingo nin taon. Ang tema,
Ang kahulugan kantataramon nin Dios. Ano daw ang kahulugan kantataramon nin Dios para sa satuyang buhay? Ano daw? Binabasa niya to ini asin pinaghohorop-horopan? Dinadangog daw niya to ang mensahe ka ini asin isinasabuhay? Ang katuyuhan kan pagbasa kan tataramon nin Dios, bako sa natanganing maaraman niya to kung ano ang sinasabi ka ini. Kundi ang paghorop-horopan man ini, tanganing mahiling niya to ang tunay na kahulugan ka ini para sa satuyang pagkabuhay. Ang satuyang selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Jerome Pelagio, ang sekretaryo kan Arsobispo, asin direktor kan Archdiocese of Caceres, Office for Mission and Evangelization. Matindog po asin maugmang awiton ang awit sa pagpuon. Marahay na aldaw sa indo gabos, mga tugang. Marahay na aldaw man po, Padre. Girumduman ta ang gabos na mga naghihelang, nasinda tawa ning kusog ning kagurangnan, asin man si mga nagaataman sa inda, na dahil sinda mawaran ning paglaom, asin padagos na tawan ning kusog ning mahal na Diyos. Tanganing sinda padagos na magataman kansendang mga namumutan. Sangaran ka nama, asin ka na aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo gabos. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang, ako ang tang sa itong mga kasalan, tangani magkani ko kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pangibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugod sa Tuhan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadang sa Tuhan mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherap ka, Kristo.
murawayan sa Diyos sa kaitaasa. Salamatan ka, ulitan dakula mo kamurawayan, kagurangan na Diyos sa delangit mo, makapamahal, kagurangan na aking buktong sa Kristo, kagurangan mamibi kita. Diyos na makakamhan, asindeng katapusan, palaada ang sa imong pagkamot na uya sa samo. Tangani ang samuya mga paghingowa, sangaranin sa imong aki, magtaonin pagkasararo asin katuninongan sa katauhan. Ininahagad mi, huli kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, nakaiba mo asin in Espiritu Santo, naubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa kapanahonan nin mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po para sa liturhiya, Kanta Taramon. Mahihinanyog nato ang manunungod sa mga pangyayari kanan banwaan ni Diyos magbalik sa Jerusalem hale sa kauripnan sa Babylonia. Binasa ni Esdras ang libro nin tugon. Hinanyogon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Dinara ni Esdras na padi ang tugon sa atubang kang katiripunan ng mga lalaki, babae asin mga aki na makakasabot na. Ini ang enot na aldaw kang bulan na ikapito, sa plaza na atubang sa pintuan ning tubig. Sa tahaw ning mga lalaki, babae asin mga aki na makakasabot na. Nagbasa siya ning libro puon pagkaaga sagkod udto. Ang bilog na banwaan naghinanyog kang libro ning tugon. Si Esdras, na iskriba, nagtindog sa kahoy na pinagibong tungtungan. Nahiling siya kang gabos na tao. Huli ta nakatindog ang urog kahalangkaw kesa sa gabos. Binuka ni Esdras ang libro. Asin ang gabos na tao nagtindog. Si Esdras nag-umaw sa kagurangnan. Dakulang Diyos, ang gabos na tao nag-itaas kan sa indang mga kamot, asin nagsimbag. Amen, amen. Dangan nagduko sinda asin nagdapa sa atubang ning kagurangnan.
binasa ni Esdras ang tugo ni Diyos, asin pinaliwanag, nganing ang binasa masabutan kang mga tao. Dangan si Hinemias asin Esdras, pahadi asin iskriba, asin mga libita na nagtutukdo sa katauhan, nagsabi sa bilog na banwaan. Ang aldaw na ini banal, para sa kagurangnan na sa indong Diyos. Dai ka mo mamundo, dai ka mo magtangis. Hulita ang gabos na tao, nagtarangis, mantang naghihinanyog, kang mga tataramo ning tugon. Dangan si Esdras nagsabi, lakaw, magkakan ka mo, mag-inom ning mahamis na arak, asin padarhanin do ang daining andam. Hulita ang aldaw na ini, banal para sa kagurangnan. Dai ka mo mamundo. Ang kaugmahan ng kagurangnan, iyo ang sa indong kusog. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang sa imong tataramon, kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang sa imong tataramon, kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang tugon ng kagurangnan, dalisay, nagtataong buhay sa kalag. Ang tugon ng kagurangnan, masasarigan, nagtataong dunong sa mga mapakumbaba. Ang sa imong tataramon, kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang pagbuot ng kagurangnan, matanos, nagtataong kaugmahan sa puso. Na ang pagbuot ning kagurangnan malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang pagkatakot sa kagurangnan banal, nagdadanay sagkod paman. Ang mga kabutan ning kagurangnan katotohan, iyan gabos tama asin matanos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang mga tataramo ning sakunguso, ang mga kamaotan ning sakung puso, makadulot ning kaugmahan sa imo kagurangnan, sakuyang paraligtas, sakuyang paalawan. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An ikaduwang babasahon, nagpapahayag na ang simbahan maapod man na hawak ni Kristo. Siring sa sarong hawak, ang simbahan igwamanin man lain-lain na kabtang, alagad ang gabos nagkakasararo. Hinanyogon yato ang kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Siring na ang hawak ning tawo, saro asin igwanin dakol na kabtang, asin ang gabos na kabtang nin hawak, minsan dakol, alagad saro sanang hawak. Siring kaiyan si Kristo. Sa saro sanang Espiritu kita gabos binunyagan, Hudyo asin Griego, Uripon asin Siyudadano, saro sanang Espiritu an itinaosato na inumon. Anahawak da'y dapat na ibilang na saro kan sa iyang dakol na mga kabtang. Ngunyan kamugabos, iyo anahawak ni Kristo. Alagad, lambang saro sa saindo, lain na kabtang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Si Jesus naglaog sa sinagoga, asin sa iyang binasa ang kapahayagan na mauotob sa iya bilang sarong para tubos. Matindog ang gabos sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Thank you.
an kagurangnan mapasindo asin sa saimong espiritu. Pagbasa kanibanghelyo susog kisan Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaydtong panahon sa kapangyarihan kan espiritu si Jesus nagbalik sa Galilea asin bantog na siya sa bilog na runa. Nagtutukdo siya sa sainda mga sinagoga asin inoomaw siya ning gabos. Nagduman sa Nazareth banwaan na sa iyang tinubuan. Naglaog sa sinagoga siring sa kinaugalian. Nagtindog sa pagbasa kanitao sa iyan libro ni Propeta Isaías. Binuksan, asin nakwa ining masunod na nasusurat. An espiritu nin kagurangnan uyas ako. Kaya linahidan niya ako, sinugo ako sa pagdara kan marahay na bareta sa mga dukha. Sa pagrukyaw kan kaligtasan sa mga bihag, sa mga buta bagong liwanag, sa mga nabibilanggo kaligtasan. Pagrukyaw kan taon na magayagaya nin kagurangnan. Pininto ang libro, itinao sa ministro, asin nagtukaw si Jesus. Ang gabos sa sinagoga, nakaturohok sa iya. Danga nagsabi, ngunyan, nautob ining kasuratan na nadangog nindong binasa. Ang marahay na bareta kansa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Sa pagpuon kan paglingkod kan sarong leader, igwa kitang inaapod na inaugural speech. Diyan, sa iyang sinasabi, kung anoan sa iyang mga plano, kung anoan sa iyang igibuhon durante kan sa iyang paglingkod bilang leader. Sa satuyang nadangog na binasang unyan, nadangog ta ang mga sinabi kan sa tuyang kagurangnan bago siya magpuon kan sa iyang paglingkod. Sinabi niya kung ano ang sa iyang mga gigibuhon. Yaon sa iyang espiritu nin kagurangnan, linahidan, sinugo sa pagdara kan marahay na bareta, sa pagrukyaw kan kaligtasan sa mga bihag, sa mga buta bagong liwanag, sa mga nabibilanggo kaligtasan, pagrukyaw kan taon na magayagaya nin kagurangnan. Pano nin pangako? Naog makita kon may nangangako. Lalong-lalo na kung an sa tuyang kamugtakan. Bakong magayon, asin sinasabihan kita, ano ang gigibuhon tanganing mahali kita sa maraot na sitwasyon. Sa panahon tangon yan, dakol man mga nagpapangako sa tuya. Mga nagsasabi na sinda magiging marahay na mga lideres. Dakol na mga plataforma ang sa tuyang mga naiinkwentro. Nauugma kita. Ninhulit na naglalaom kita na magiging magayon ang sa tuyang sitwasyon. Nagahalat kita nin mga leader na nangangako asin magibo kan mga pangakong iniyo. Nadadangog ta mga magayon. Alagad kong minsan, nalipas ang panahon, namumundo kita, ninhuli, tan mga pangako na ini, day na otob.
May mga pangako kung minsan na magayon, alagad igwaman bako. Igwa mga pangako na mga sa paghilingta, mga lutang. Dahil nagsisimbag sa problema kan sa tuyang nasyon. Dahil nagsisimbag sa tuyang mga pangangaipo. Dahil nagsisimbag kung ano ang hinahagad kan sa tuyang mga puso. Mga tugang, naanggut kita pag dahil na iuutob ang mga pangako. Naanggut kita pag ang mga pangako bakong susog sa satuyang pangangaipo. Alagad, kita man mga tao minsan, dakul man kita mga pangako. Girumdumo nindo, ano mga pangako nindo? Girumdumo nindo, ano ang itinatao nindo? Iyan daw ang kaipuhan. Iyan daw ang hinahagad kang sitwasyon. Mga tugang, itaot ang simbag susog sa sitwasyon. Paano kita makakasimbag sa sitwasyon? Hahaputuntang sa tuyang sadiri kun si Kristo ang magibo kaini. Paano niya sisimbagan? Enot, magayon, hilingon tanong ang sitwasyon. Ikaduwa, maghurup-hurup kita. Reflect. Reflection. From situation, reflection, hahapuntunta kung si Jesus ang masimbag. Ano ang sa iyang isisimbag sa kamugtakan na yun? As in, ikatulo, saka na lang kita mag-ibo kan action. Situation, reflection, and action. Kung minsan may action na kita, dahil pa man pinaghurup-hurupan kung ano ang sitwasyon. Kaya kung kita mga leader mo niya nagpapangako, nagigibuhon, pero ang sinasabi kan mga tao, bako iyan ang kaipuhan? Kaya sinasabi tang lutang. Lutang ang sa indang mga pangako. Ninhuli tabako si pangangaipo kan tao. Mga tugang, sabi ko nga ni, kung kita, paano ta si simbagon? Bilang leader, ano ang satuyang dapat na itao? Nadangunta ang pangako ng kagurangnan. As in, ang kagurangnan, enot niyang ginibo. Kita nasuhay sa Diyos, makabalik sa mahal na Diyos. Isaro ang tao sa mahal na Diyos. Ninhuli tay go kita nin pagkasuruhayan. Igwan ng pagkabaranga. Igwan ng separation sa Diyos. Kaya ang kagurangnan, iyo ang sabi niya, tawan nin freedom ang mga nabibilanggo. Nabibilanggo sa kasalan, haliong kita sa pagkakasala, as in ibalik kita sa grasya kan mahal na Diyos. Ibalik kita sa magayon na relasyon sa mahal na Diyos. Nadangta sa enot na babasahon, si Nehemiah, sa Roma na leader, kan siya nagbalik, hali sa pagkabihag, sinararo niya ang mga tao. Nahili niya ang pangangaipo, pagdios, dahil pagkaburunyog kan mga tao, sa iyang tineripon, as in, nahili niya na dahil secure ang mga tao, gaba ang kudal, gaba ang templo, pinakiulayan niyang tao, pakarayunta ang satuyang lugar. Sa halipot na panahon, ninhuli sa pagtiripon niya sa mga tao, Nahaman ang kudal sa Jerusalem. Kaipuhan na maray, ninhuli kami mga kalaban sa saindang palibot na pwedeng maglaog na naman sa saindang lugar, asin sa kupon na naman sinda.
asin nahiling sa pagtipon ni Nehemiah sa mga tao, ang tabang kan mahal na Diyos. Mga tugang, sabi ko nga ni Jesus, pinagsaro niya ang mga tao. Asin sa ikaduwang mabasahon, nadangungta ang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Sa Korinto, ang problema, iyo ang day pagkakairintindihan nin mga tao. Suruhay man ang mga tao. Nagpapaabaw-abaw. Nagkukurumparahan. Ang sabi kang iba, nasindamas marahay. Ninhuli tamas halangkaw. Ang saindang balaog na inako, hale sa Espiritu Santo. Sa simbahan kay abagano po, may hiling tayo iba-iba ang mga ministeryong inaako. Igwang nagbabasa, igwang nagkukolekta, igwang nagkakanta, igwang naglilinig. Kung minsan, ang pagmati kan iba ay para kolekta man sa nangyayako. Ay para linig man sa naako. Ay para kapot man lang ako nin camera. Para set up man lang ako kang sound system. Alagad ano ang tugon? Ano ang sabi ni San Pablo sa mga taga-Korinto? Ang labang trabaho sa simbahan, mahalaga. Ang simbahan siring sa hawak ni Kristo. As in sa hawak, ang lambang parte, mahalaga. Sa Korinto kaya, sinda natitintaran na magkumparakan sa indang sadiri, sa lambang saro. Na ang iba marahay, ang iba hababa, ninhuli sa pagkakaiba-iba kan mga ministeryo, pagkakaiba-iba kan trabaho. Alagad sabi ni San Pablo sa sainda, ang gabos pantay-pantay. Siring sa parte kan hawak, ang gabos mahalaga, ang gabos kaipuhan na maghiro. As in, ang saro, kung dai maghiro, dai matrabaho ang sarong hawak. Mas siguraan no katibay kang paratugtog. Mas siguraan no katibay kang nagbasa. Kung mumuon ang simbahan, kung dai nagtrabaho, sima pakaray ning microphone, mayong madadangog na kanta, mayong nadadangog na magayon na pagbasa. Sa simbahan kaipuhan iwasan ang pagkakurumpararan. Duwang bagay ang kaipuhan iwasan. Nan paghiling sa diri na labaw sa iba. As in ikaduwa, ang paghiling sa sadiri na hababa na mayong may tatao sa simbahan. Sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, pinagsasaro niya ang mga tao. Igwang na ipagkakaintindihan, pagpapaabaw-abaw, alagad sinasabihan niya, magsararo ka mo. Maghinguwa na maggibo kung ano ang may tatao sa simbahan. Mga tugang ang sarong leader, ito nagsasaro sa mga tao. Nagtitipon sa mga tao. Siring kinihemaya, tinipon ang mga tao. Siring kisan Pablo, nating palikay ang mga tao sa mga tentasyon na maging mapaabaw-abaw, asin hilingon ang sadirin hababa.
asin siring sa kagurangnan na nagsaro sa to sa mahal na Dios asin sa lambang saro. Kitaman inaapudan na maging instrumento min pagkasararo. Ang sarong leader, ang pinaka-enot niyang trabaho, sararoon ang mga tao, tiripunon ang mga tao. Sa simbahan, maski guraano kagayon, ang napag-ibong simbahan kang pastoral council, kaiba ang padi, kung pagkatapos kang project nag-iriwal, mayong halaga ang kagayunan kan simbahan. Kung ang pastoral naging kastoral, mayong halaga ang kagayunan kan simbahan. Kung nakapag-ibo man magayunan natuntunan, alagad pagkatapos kang project, dahil na nagtitirinuhan ang mga tao, mayong halaga ang tuntunan na iyan. Kamudig di bilang mga grupo, choir, maski guraano kagayon ang sa indong kanta sa misa, kundi ka mo nagtitirinuhan, kung igwa ka mong jealousy, kung igwa ka mong iringgitan, sayang ang ministeryo. Kamu na mga lektor, kung kamo marites sa lambang saro, maski paguraano kagayon ang sa indong sinabi, ang pagproklamar kan tataramon kan mahal na Diyos, mayong halaga ang sa indong pagproklamar kan tataramon. Bilang simbahan, arugon ta ang mga leader na nainot sa satuyang banal na simbahan. Sinararo ang mga tao. Bilang sarong simbahan, hawak ni Kristo. Saro lang ang satuyang pinaglilingkodan na mahal na Diyos. Saro lang ang ginikanan kan mga balaog na yaon sa lambang saro sa satuya. Ang ginikanan kan satuyang templo. Sarong Diyos lang ang nagtatrabaho. Instrumento, kasangkapan kita. Tanganing isararo ang komunidad, ang hawak kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, sa Santa Misang ini, hagadon ta, na maghinguwa man kita na maging marahay na leader. Asin ang leader, ito nagsasararo kan mga tao. Ang marahay na naglilingkod sa Diyos, nagdadara sa pagkasararo sa lambang saro, nagdadara sa pagkasararo sa mahal na Diyos. Matindog po. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan, kaglalang kanlangin asin taga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Kitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuok ang Diyos sa mga makakamhan. Hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay sin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Naghinanyog kita nin may pagtubod sa tataramon nin Diyos, bilang pagsimbag sa iyang tataramon, magrani kita sa iya sa pagpamibi para sa bilog na kinaban, an sa tong sabihon, kagurangnan, hinanyuga, an samuyang pamibi. Kagurangnan, hinanyuga, an samuyang pamibi. Para sa gabos na Kristiyano, sa bilog na kinaban,
tanganing sindamagin sararo, susog sa kabutan ni Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na nagbabasa kang tataramon ni Diyos, asin naghihinanyog sa mensahe kaini, tanganing dotaan ang sa indang mga puso, kan espiritu ni dakulang kaugmahan. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa gabos na miyembro kan simbahan, tanganing gamito ninda ang mga balaog na itinao sa inda nin mahal na Diyos, sa pagtugdo kan kahadean nin katuninongan asin pagkamuot. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa sato gabos, tanganing simbagunta ang pangangapodan kan espiritu, natabangan ang gabos na nagtitios, asin darahon ang marahay na bareta, nin pagkamuot sa gabos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibi. Diyos na mamamoton, nagrarani kami sa imo bilang sa imo mga aki, idinudulot mi sa imo ang samuya mga pangangaipo, asin ang mga pagmamaawot kan samuya mga puso, danguga ang samuya mga pamibi, asin dara kami sa dalan, pasiring sa buhay na dayang kasagkoran, huli Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po. Magpamibi ka ang mga tugang, tanganin sa ko asinan sa indong ata, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako a kagurangnan ang samuya mga dulot, makatabang lugod sa samong kaligtasan na sin kabanalan, ininahagad mi sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, asiin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, itaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadane asin minsan sa en, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na ama, Diyos na makakamhan na dayang kasagkoran, huli Kristo na samong kagurangnan. Makaangalas ang gibo niyang ini, huli kan misteryo Pascual, nahale sa kasalan asin sakal kan kagadanan, maabod kami sa kamurawayan na ini, nangunyan, masabi kaming lahing pinili, hadeng pagkapadi, nasyon na banal, banwaan na sinadiri, asin ipagbareta mi minsan sa en ang mga kabagsikan mo.
Ika na nagapod sa mo hale sa kadikluman, pasiring sa makangalas mong liwanag. Kaya kaibakan mga angeles sa sin arkangeles, kaibakan mga trono sa sin dominasyones, asin kaibakan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang tagurang na Diyos din mga hukbo. Ang langit at sindaga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kagurang na ika ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kanse mong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kansa mong kagurang na sa Yesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpabaya sa pasyon, nagkwanin tinapay asin pagpasalamat, binakini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo, gabos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos, nan sabi, mag-ako ka mo, gabos, asin mag-inom ka ini. Tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabaloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kagurang na ipinapamareta niya mo ang pagkabuhay mong iba ipinapahay. Sagot na ikaw magdatong. Kaya kami na nagroromdom, kansayang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kantinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin ay kimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kanhawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na mga gadaan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawagon. Kairaki kami gabos, namimibig kami,
Tanganin kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tu pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay, na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay Bania, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian. Nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan ika na nagsabi sa iyo mga apostoles. Katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa ko katuninongan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na naubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
An katuninongan kang kagurangnan tanay na mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban, paladan, almang inapod, sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Thank you.
Matindog po. Mamibi kita, O Diyos sa mga makakamhan, ang bagong buhay na itinaumo sa mo, makapatalubo kan sa mo yung pagkamot, asin makapadanay sa mo, sa kaugmahan, nin sa imong kahadean, Huli Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna po para sa pasasalamat asin anunsyo. Pasalamatan po niya to ang sa tong celebrante, Reverendo Padre Jerome Pelagio. Salamat po, Father. Ang sa tuyang mass sponsor, Mr. and Mrs. Absalon Abio and Family. Salamat po. As in ang choir, CRC Youth Choir, ang mga nagbasa as in ministro laiko. As in sa Indo po gabos na nakisumaro sa misang ini, salamat po. Pasalamatan man po niya to ang manihamyento as in pag-iriba kan PBN Broadcasting Network as in Converge sa padagos na pag-aire kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 ni Domingong Aga sa Converge Channel 9 as in sa PBN Broadcasting Network OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming as in sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. I-like as in i-share po ini sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Matindog po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapasendo, asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makapangyarihan, Anama, asin ang naaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan. Salamat sa Diyos.